Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yardah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi wa ansari wa man ihtada bihadihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Uhayyikum bi tahiyyatil Islam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan alhamdulillah kita pada kesempatan yang berbahagia ini dapat bekerja sama dengan Lajismu Jember. Kita melaksanakan safari dakwah selama 4 hari di kota Jember dan sekitarnya membersamai Syekh Shu'aib Hillis. Mudah-mudahan perjuangan kita, usaha kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan dijadikan timbangan kebaikan di hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Baik, untuk tidak memperpanjang mukaddimah, kami persilahkan kepada Syekh Shu'aib Hillis, falyatafaddal mashkur. Allah jazakallahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين أوضح معالم الحق المبين وأبان سبيل المؤمنين الناجين وعهد إليهم باتباع صراطه المستقيم المهدي إلى جنات النعيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. بداية نشكر الله سبحانه وتعالى أن جمعنا بهذه الوجوه الطيبة المباركة مسجد المجاهدين. نشكر الآباء والأمهات الحاضرين جميعا هذا المجلس التي تنظمه مؤسسة لزيسمو محمدية المباركة. Setelah beliau memuji Allah dan bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pertama kali beliau mengucapkan ribuan terima kasih kepada bapak-bapak, kepada ibu-ibu, saudara-saudari, anak-anak kecil, ya, semua yang telah menyempatkan hadir di majelis ilmu ini. Beliau melihat muka-mukanya ini muka-muka penuh dengan keimanan, insyaallah, Pak. Amin ya rabbal alamin. Ya, beliau berterima kasih kepada DKM Masjid Al-Mujahidin yang telah memberikan kesempatan beliau untuk datang bersilaturahim dengan saudara-saudara kita Indonesia dan beliau Palestina, akan tapi mudah-mudahan kita di sini disatukan oleh keimanan dan keislaman kita. ما أجمل ديننا الإسلامي الذي يجمع الألوان والجنسيات والشعوب المختلفة. نأتي من غزة، من فلسطين، ثم نسافر إلى مصر، ثم من مصر إلى تركيا، ثم من تركيا إلى إندونيسيا جاكرتا، ثم من جاكرتا 24 ساعة حتى نصل هذه المدينة الطيبة جمبر. Maka salah satu keindahan daripada ajaran Islam ini adalah silaturahim. Maka silaturahim inilah yang menyatukan seluruh umat Islam di dunia ini. Ketika kita berbicara Syekh Shu'aib Hillis di samping kita, untuk datang ke sini beliau telah berjuang, ya, melintasi beberapa benua dan ribuan kilometer. Beliau dari Palestina, kemudian mampir ke Mesir, kemudian mampir ke Turki, kemudian datang ke Jakarta. Dari Jakarta pun masih harus menempuh waktu selama 24 jam untuk sampai ke Jember. Ini merupakan perjalanan yang tidak dekat, ya. Akan tetapi beliau sangat yakin ini merupakan keindahan daripada ajaran Islam, yaitu silaturahim dengan saudara seiman dan seakidah. Qabla an nabda al-muhadhara nurid an nubashshirukum bishara. Sebelum kita memulai muhadharah majlis ini, insyaallah beliau akan menyampaikan kabar gembira. Man yurid an ya'rif hadhihi al-bishara falyarfa yadahu. Yang mau kabar gembira ini angkat tangan, Bapak-bapak Ibu sekalian. Kabar gembira. Masya Allah. Al-bishara min habibikum Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabar gembira ini datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqul Nabi sallallahu alaihi wasallam
ما جلس قوم في مجلس يذكرون الله إلا نادى مناد من السماء يقول لهم هذا المنادي في نهاية المجلس: قوموا مغفورا لكم، قوموا مغفورا لكم، قد بدلت سيئاتكم إلى حسنات. Kabar gembira ini datang dari Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, "Ma jalasa qaumun fi baitin min buyutillah." Tidak ada satu kaum yang kumpul duduk di rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala yang di dalamnya mereka mengingat Allah, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, kecuali ada malaikat dari langit yang menyuruh kepada orang-orang yang duduk di majelis ilmu ini. Kemudian setelah majelis ilmu ini berakhir, maka malaikat ini menyuruh, "Qumu maghfuran lakum." Berdirilah kalian dari majelis ilmu ini dan Allah Subhanahu wa taala telah mengampuni dosa kalian. Wa buddilat sayyi'atikum ila hasanat, dan Allah mengganti keburukan-keburukan yang kita lakukan dengan kebaikan-kebaikan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. نعيش في هذه الأيام على مشارف أيام عظيمة، أعظم أيام الدنيا، إنها العشر الأوائل من ذي الحجة التي أقسم الله سبحانه وتعالى بها في القرآن الكريم فقال: والفجر وليال عشر. وأجمع العلماء أن هذه الأيام هي أيام ذي الحجة، وأكد ذلك ابن عباس رضي الله عنه. Alhamdulillah, sebentar lagi kita masuk kepada bulan Zulhijjah, yang mana hari-hari ini merupakan hari-hari yang sangat diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah bersumpah dalam suratnya, "Wal fajri wa layalin 'ashr," demi salat fajar dan juga layalin 'ashr, dan juga 10 malam. Dan ulama sepakat bahwa yang maksud dengan 10 malam pada surat ini, pada ayat ini adalah 10 malam pertama daripada bulan Zulhijjah. Dan kata layali, kata malam dalam bahasa Arab diartikan dengan hari. Karena seperti kita ketahui bahwa bulan Arab yaitu Qamariyah kita mulai pada salat maghrib. Maka layalin ashir yang dimaksud dengan malam adalah hari, 10 pertama daripada bulan Zulhijjah, seperti yang dikatakan oleh Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. وبشر النبي صلى الله عليه وسلم بهذه الأيام المباركة وشهد بأفضليتها فقال: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه العشر، أي العشر من ذي الحجة. فقالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Keutamaan daripada 10 awal daripada Zulhijjah ini kembali ditekankan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau bersabda dalam sebuah hadis. Beliau bersabda, "Ma min ayyamin al-'amalu shalihu fiha ahabbu ila Allah." Tidak ada satu hari yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala daripada hari-hari ini, yaitu hari-hari 10 pertama daripada bulan Zulhijjah. Kemudian sahabat bertanya, "Walal jihad ya Rasulullah?" Bahkan jihad di jalan Allah wahai Rasulullah tidak bisa menandingi keutamaan daripada 10 Zulhijjah ini, 10 pertama Zulhijjah ini. Kemudian Rasulullah menjawab, bahkan berjihad di jalan Allah pun tidak bisa menandingi kemuliaan daripada 10 awal daripada Zulhijjah ini. Kecuali kata Rasulullah, ketika ada seseorang yang keluar dari rumahnya dengan jiwanya dan dengan hartanya dan tidak kembali lagi satu daripada jiwa dan raganya. هذه الأيام العشر المباركة فيها يومين من أعظم أيام الدنيا. اليوم الأول هو يوم عرفة، وما أدراكم ما يوم عرفة. هذا اليوم الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم:
من صام يوم عرفة يكفر السنة الماضية والسنة القابلة أي السنة الآتية. Ada 2 hari yang sangat diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada 10 pertama daripada bulan Dzulhijjah ini. Hari yang pertama adalah hari Arafah. Mudah-mudahan kita semua sudah mengetahui bagaimana keagungan daripada hari Arafah. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shama yauma Arafah," barang siapa yang berpuasa daripada puasa Arafah, yukaffirullah, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosanya setahun setelahnya dan setahun sebelumnya. هذا اليوم الذي ينزل الله فيه سبحانه وتعالى إلى السماء الدنيا ويباهي عباده ويباهي بعباده الملائكة. Maka pada hari yang sangat agung ini Allah Subhanahu wa taala bahkan turun langsung melihat hamba-hambanya dan membanggakan hamba-hamba pada hari ini. Kemudian dilaporkan kepada langit, beliau berkata, inilah hamba-hambaku yang senantiasa taat kepadaku. Allah Subhanahu wa taala membanggakan hamba-hambanya pada hari ini dan membanggakannya di hadapan para malaikat. ومن أعظم واليوم الثاني العظيم من هذه الأيام العشر المباركة هو يوم النحر عيد النحر. Kemudian hari yang kedua yang sangat diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari-hari ini yaitu hari Idul Adha, yaitu kurban. Hari ini merupakan sangat agung di sisi Allah Subhanahu wa taala. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "Inna min afdali ayyamid dunya yaumun nahr." Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menekankan daripada keagungan hari ini ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya daripada hari-hari yang sangat agung di sisi Allah adalah hari menyembelih kurban. في هذا اليوم المبارك يدخل السرور على قلوب المسلمين جميعا. يفرح الفقراء، يفرح الأيتام، يفرح المساكين. Ketika Allah Subhanahu wa taala mengagungkan hari-hari ini, tentu ada hikmah di baliknya. Tentu ada hikmah di balik keagungan hari-hari yang sangat diagungkan ini. Salah satu hikmah daripada sebab diagungkannya hari ini adalah ketika umat Islam saling membantu antara sesama, memberikan kebahagiaan kepada saudara-saudaranya yang tidak mampu misalnya untuk memakan daging, untuk memakan makanan yang enak. Maka pada hari ini seluruh umat Islam diperintahkan untuk saling menolong, memberikan kebahagiaan kepada sesama saudara seiman dan seakidah. Alladzina yuriduna an yudahhu fi hadzal 'am, alladzina yuriduna an takuna lahum siham في الأضحية في هذا العام لهم بشارات نبشركم بها. Insyaallah Bapak-bapak dan Ibu sekalian yang berkurban pada tahun ini, beliau akan memberikan kabar gembira. تريدون تسمعوا ما هذه البشارات؟ Mau kabar gembira ini Bapak? Mau semuanya? نريد الجميع يضحي هذا العام. Beliau pengen semuanya mudah-mudahan bisa berkurban tahun ini. Amin. Allahumma amin. البشارة الأولى أن الله سبحانه وتعالى ربط الأضحية النحر بعبادة عظيمة. أعظم العبادات ما هي؟ عمود الدين ما هو؟ الصلاة. ربط الله سبحانه وتعالى النحر بالصلاة فقال فصل لربك وانحر. Kabar gembira bagi orang yang berkurban. Pertama adalah Allah Subhanahu wa taala begitu mengagungkan ibadah kurban ini, Allah Subhanahu wa taala menghubungkan daripada ibadah kurban ini dengan salat. Yang mengkorelasikan ibadah kurban ini dengan salat. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar." Ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk salat, kemudian setelahnya Allah langsung memerintahkan hambanya untuk beribadah kurban. وهذا يدل على عظيم القربان والأضحية عند الله سبحانه وتعالى. Ini tidak lain dan tidak bukan menunjukkan akan keagungan daripada ibadah kurban di sisi Allah Subhanahu wa taala. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من ذبح قبل الصلاة فلنفسه ومن ذبح بعد الصلاة فإنما أتى نسكه وأصاب سنة المسلمين.
Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka barang siapa yang menyembelih kurban sebelum salat Idul Adha, maka sembelihannya tidak dihitung daripada ibadah kurban. Wa man dzabaha ba'da salatil Id, barang siapa yang menyembelih kurban setelah salat Id, maka dihitung sebagai ibadah daripada ibadah kurban. في هذه الأيام الفضيلة، هذه الأيام المباركة التي يتجلى فيها ويزداد إيمان المؤمنين، هناك عبادة عظيمة واجب على كل مسلم أن يقوم بهذه العبادة، ألا وهي عبادة جبر الخواطر وإدخال السرور على قلوب المسلمين. Ada salah satu ibadah yang tidak kalah agungnya di hari-hari yang sangat mulia ini. Ibadah ini adalah ibadah memberikan kebahagiaan kepada hati-hati saudara kita sesama saudaranya seiman dan seakidah. Memberikan kebahagiaan ini mungkin bukan ibadah mahdhah, tapi ibadah ini merupakan ibadah yang sangat agung di sisi Allah Subhanahu wa taala. Fi hadhihi al-ayyam al-mubarakah نتذكر إخواننا المسلمين المستضعفين. في هذه الأيام المباركة نتذكر بيت المقدس. في هذه الأيام المباركة نعيش الذي يعيشه إخواننا المسلمين في بيت المقدس وأكناف بيت المقدس. Maka salah satu cara daripada kita mengingat dan juga membantu saudara-saudara kita di Palestina, ketika kita berbicara membantu saudara-saudara kita di Palestina, saudara-saudara kita di sana merupakan umat yang saat ini sangat tertindas dan dizalimi oleh Zionis Yahud. Maka salah satu perhatian yang seharusnya diberikan oleh umat Islam pada hari-hari yang sangat dimuliakan oleh Allah ini, ketika kita bisa merasakan apa yang dirasakan oleh saudara-saudara kita di Palestina. Hadhihi at-ta'ifah al-muslimah al-muwahhidah al-mujahidah allati أقسمت على الله سبحانه وتعالى ووضعت على نفسها أن تذود عن بيت المقدس وأن تدافع عن مصر النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Saudara-saudara kita di Palestina hingga saat ini mereka terus bertahan mempertahankan kiblat pertama umat Islam. Hingga saat ini mereka terus berada di Palestina untuk mempertahankan bumi Isra dan Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka mempertaruhkan jiwa, raga mereka dan harta mereka untuk terus bertahan di sana membela kehormatan umat Islam di dunia ini. Ayyuhal ikhwatul muslimun, jami' al-aradi ala wajhi al-ard laha khususiyyah. Indonesia laha sya'buha wa arduha. Lakin Filistin al-aradi بشكل عام عامة لشعوبها. لكن فلسطين لها خصوصية. فلسطين هي أرض وقف إسلامي، هي قضية المسلمين جميعا. Maka kita ketahui setiap negara memiliki ciri khas dan kekhususan yang dimiliki oleh setiap negara di dunia ini. Akan tapi keistimewaan dan kekhususan yang tidak dimiliki oleh seluruh negara di dunia ini adalah ketika kita berbicara tentang Palestina yang merupakan tanah wakaf umat Islam, yang dimana semua umat Islam bertanggung jawab untuk menolong dan juga mempertahankan bumi Isra dan Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nahnu ahlu Filistin, Allah subhanahu wa ta'ala qaddar lana an nulad fi hadhihi al-ard al-mubarakah. Lakin ikhwanana al-muslimin fi kulli makan lahumul haqq fi hadhihi al-ard al-muqaddasah. Maka saudara-saudara kita di Palestina mereka berhak untuk terus mempertahankan bumi mereka, untuk terus mempertahankan kiblat pertama umat Islam, untuk terus mempertahankan bumi Isra dan Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikhwanukum hunak in kanu yuqaddimuna dima'ahum wa arwahahum wa buyutahum wa abna'ahum fi sabilillah subhanahu wa ta'ala wad-difa'i 'an Bait al-Maqdis. فماذا نقدم نحن اتجاه فلسطين ومصر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ketika saudara-saudari kita di Palestina mereka harus mempertaruhkan jiwa mereka, mempertaruhkan harta mereka, anak-anak mereka, istri mereka, rumah mereka dihancurkan oleh Zionis Yahud. Akan tetapi
apa yang seharusnya kita bisa bantu dari saudara-saudara kita di Palestina ketika mereka bertaruh untuk mempertahankan Isra dan Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lantas kita sebagai saudara mereka seiman dan seakidah, perlulah kita bertanya dalam diri kita, apa yang sudah kita lakukan untuk membantu saudara-saudara kita di Palestina. Lidzalika yajib an natahaddatsa ma'a anfusina wa an nufattish fi qulubina aina makanat Baitul Maqdis wa aina makanat al-Masjid al-Aqsa al-Mubarak wa ikhwanana al-muslimin hunak. Maka marilah kita bertanya kepada diri kita sendiri, kita bermuhasabah kepada diri kita sendiri, apa yang sudah saya bisa berikan untuk saudara-saudara kita di Palestina. Apakah kita rela mereka berjuang sendiri mempertahankan Baitul Maqdis, kiblat pertama umat Islam. Wa bi'idznillah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala yajma'una fi al-Masjid al-Aqsa al-Mubarak wa yajma'una fi Bait al-Maqdis, yajma'una bikum jami'an qariban insyaallah. Maka mudah-mudahan suatu hari nanti kita dapat dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala bisa salat berjamaah di Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa, dan Masjidil Aqsa sudah terbebas daripada penjajahan dan cengkraman Zionis Yahudi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan ala husni istima'ikum wa intibahikum wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.